Sicun Luka thawngṭha dal 17 caang khatnak ka rel lai. Luka thawngṭha dal 17 caang khatnak. Jesuh nih a zultu kha a chimh hna i sualnak chungah mi a tlaktertu thil cu an um ṭheo lai. Sihmanhsehlaw cu thil hna a umtertu caah cun ṭihnung a va si dah. Cu hnuah Rom dal sarih kan kau ṭhan lai. Rom dal sarih caang 15 nak ka rel lai. Ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho hna lo, zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna. Ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho hna lo, zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi kha tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna. Cu hnu ah caang 20 le caang lin, caang 20 le caang nga ka lanhtak lai i caang 20 le caang lin, caang 20 le caang nga ka rel ṭhan lai. Mi lungrethei ka va si dah! Thihnak i a ka kalpitu pum chung hin aho nih dah a ka khamh lai? Pathian lawnglawng nih kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a ka khamh lai. Pathian cu lawm ko u sih. Cucaah ka sining cu hihi a si ko, keimah lawng in ti ahcun ka lung lawng in Pathian nawl cu ka zulh khawh, ka minung sining tu cu sualnak phung kha a zul ko. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. I tunai Rom dal sarih caang 15, caang 20 le caang li, caang 20 le caang nga ka van relmi kha Paul nih a sining a van chimmi si i kannih zong Paul bantukin kan dihlak te hin nun kan duh ning in kan nung kho lo. Tunai kan van relmi kha mu hihi cu a ṭha ti ka hngalh ko nain a ṭha ti ka hngalh ko nain ka tuah kho lo tiah ti ka duh lomi tu khi ka tuah hna ti. Nang le kei zong Paul bantukin kan dihlak tein nun kan duh ning in kan nung kho lo. A ṭhawngmi si kan duh, sinatein kan derthawmnak tu nih khan a kan tei lengmang. Paul bantukin mi tampi cu a hmaanmi tuah kan duh, nain caan tampi ahcun a hmaan lomi tu kan tuah. Cun Caan tampi ahcun ṭhawng ngai in a dir kan duh, asinain kan tlu lengmang. Tluk hi kan duh bak lo cu mu. Sinain kan tlu lengmang ko. Nain dawtmi hna, kan tluk tikah a tho ṭhanmi si hna usih ti kha tuzing ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Hika in nan tlun tik zongah mu a tlu kho ṭhanmi zong nan si caah nan van tluk sual zongah a rianrennak tu in a tho ṭhanmi si ding kha tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. A taktak le a ngaingai tiah cun a tlumi paoh hi kan duh thimnak ruangah a rak si i a tlu lomi zong hi kan tonmi thil khi an ton ve ko cu mu kan tonmi thil khi an ton ve ko nain a dang duh thimnak kha an rak tuah caah si ko cu ka nolh rih lai mu. A tlumi paohpaoh hi kan duh thim ruangah a rak si. Cun a tlu lomi zong hi kan tonmi bantuk an ton ve ko nain a dang duh thimnak kha an rak tuah. Tahchunhnak ah ka chim lengmangmi kha ka van nolh ṭhan ko lai mu. Bible cu chungah khin Joseph zong kha Potiphar nupi hmang in tukforh si cu ti. Samson zong kha Delilah hmang in tukforh si cu mu. I Samson tu cu a tlu bak mu. Nain kha Joseph tu cu a tonmi kha a ton bak ve ko cu nu in tukforh si bak ve ko mu. Samson kha nu in tukforh si, Joseph zong kha nu in tukforh si ko. An tonmi cu ai lo ko cu. Sinatin an duh thimnak kha ai lo bak lo. Samson cu cu tukforhnak cung i tluk kha ai thim. Nain Joseph tu nih cun a dang duh thimnak kha a rak tuah. Cucaah a tlumi paohpaoh hi kan duhthimnak ruangah a rak si i a tlu lomi zong hi kan tonmi tukforhnak kha an ton ve ko na tein a dang duhthimnak kha an tuah. Joseph tu nih cun Bawipa nih a ka hmuh ko ti kha a hngalh caah khan a zamtak. Nain Samson cu ralrin pek a si lengmang ko nain a zamtak duh lo. Cu chung tu ah khan ai paih, a tlu ti kha kan hmuh khawh. A tlumi hi kan dihlak tein kan rak i palh. A tlumi kan dihlak tein kan rak i palh i kan derthawmnak nih khan a rak kan tei. Kan derthawmnak nih khan a rak kan tei. Cu tikah kan tluk tikah hin kan tha a chia dih cu mu. Kan dihlak tein kan tha a chia dih mu. A taktak la ngaingai tiah cun a tlumi hi kan dihlak tein tukforhnak kan ton dih i cu kan tluknak ah khin micheu tampi cu um thai kan i tim. Mu kha kan tluknak ah khan micheu tampi cu um thai kan i tim. Nan tu zing ah thazaang pek kan duhmi cu na tluk tikah, na tha a chiat tikah, na derthawmnak nih an tei tikah siseh, thil na palh sual tikah siseh, Bawipa sinin kan zaam ding a si lo. Bawipa sin tu ah khan kan tlik ding a si. Amah lawnglawng nih hin cu tukforhnak chung i na tluk ṭhan ti nak hnga lo ding caah an dirter khotu cu Bawipa lawnglawng hi a si. Cucaah cun Pathian hi kan tluk sual tikah zamtak hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Hi ka thlacamnak tlang ah hin Bawipa nih rak hruai hna minung tampi luatnak an hmu. Sinain an tlun tikah khin a cheu cu an tlu ṭhan. A cheu cu an tlu ṭhan i phone chawnh hmanh khi a cheu cu an kan ngamh ti lo. Nain mi cheu cu khuaruahhar tuk si. An van tluk tikah khin kan unaupa pakhat hna cu a van ka chawnh i Siamengku ka tlu ṭhan, ka rak rat ṭhan a hau a ka ti. E rak ra ṭhan ka ti. A ra ṭhan, a tlawmpal a tlung ṭhan, a tlu ṭhan, ka rat ṭhan hau ti. Voi hnih hrawng ka si cang le ka dua tluk lo hi dawh nei timh ve lo cu nang zong hi tluk ding hi dawh nei timh tuk ve cu ka ti le a hei ka thawh le a ka timi cu ah ka tho ṭhan peng ve ko hi zei cu maw a ka ti. Ka tu le ka tho ṭhan peng ve ko hi ti le hi kai voi thum tiang bak a rak phan ṭhan mu le a timi bia te ka hrilh khawh lomi cu ka tlu nain dawh ka tho ṭhan peng ve ko hi a ka ti lengmang mi te kha mu ka thinlung cungah khin rian a ṭuan ngai ka ti lai cu ti. Ka chim duhmi cu kan tluk tikah khan kan tluknak khan tlu thai hna hlah usih. Ka tlu ti kan i hngalh ahcun a rianrin dan tho ṭhan hna usih. Bawipa sinah kan lawh hodah na fuh lai? Cucaah cun mi cheukhat cu ti kan i phuhrung le mu mah kan i phuhrun mi nih khin Pathian nih a kan hlatter cu dawtmi hna minung cu a pelh khomi kan si, a derthawm tukmi minung kan si, a tlu khomi kan si ko. Kan tluk tikah khan ningzak in sual phuhrung in um hna hlah usih. Kan tluk tikah a rianrinnak in tho hna usih law Bawipa sinah a kir ṭhanmi si hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kan tluk tikah Bawipa sinah kan zam ding si lo, amah sin tu khan sual ngaihchihnak in kan kir awk a si. Cucu kan tluk tikah kan biakhiahnak siseh ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Salm 32 kan kau ṭhan hna lai. Salm 32 caang nganak. Salm 32 caang nganak. Khi tikah ka sualnak cu nangmah sinah ka phuan hna. Ṭhatlonak ka tuahmi cu ka thup hna lo. Nangmah sinah khan ka phuan dih hna i ka nawlbuarnak vialte cu na ka ngaihthiam dih. Salm 32 caang ah ka rel ṭhan lai. Khi tikah ka sualnak cu nangmah sinah ka phuan hna. Ṭhatlonak ka tuahmi cu ka thup hna lo. Nangmah sinah khan ka phuan dih hna i ka nawlbuarnak vialte cu na ka ngaihthiam dih. Nihin ah minung tampi kan palh sual tikah, kan thahchiat tikah, kan derthawmnak nih a kan tei tikah, kan biakhiahnak kan i palh tikah mu ka cu nih cun phuhrunnak a kan neihter tawn i cu nih cun Pathian he a kan hlatter tawn. Sihmanhsehlaw nang le kei cu Pathian fa a simi hna cu a palh khomi kan si timi kha cohlang hna usih mu. A palh khomi kan si mu. Caan tampi ah cun mu kan duh lomi zong khi kan ruah tawn ko cu si lo mu. Kan ruat tla lo kan timi zong khi amah tein a ra le Ruahnak chia zong khi a rak ra tawn ko cu mu. Ah, ka thin tawi la lo kan ti le kan i hngalh manh hlan ah khin kan thin tawi ko cu. Ah, lih ka chim bak la lo kan ti na mu. Kan kan zeitindah lih a chuah manh hmanh kan thei lo cu aw. Kan kut zong hi zei karah dah kan rak cawi manh hmanh kan i thei lo cu mu. Kha ka hei chim duhmi cu minung hi a palh khomi kan si ko ti ka chim ka duhmi cu si. Khrihfa a simi hi a palh khomi kan si ko sinan Bawipa sinah kan palh tikah kan kal tikah cun Bawipa sinin ngaihthiamnak kha kan hmuh lai i cu kan palhnak zawn tiah cun palh ṭhan ti lo nak hnga ding caah khan Bawipa nih a kan dirter lai. Cucaah cun dawtmi hna kan tluk tikah a rianrinnak in a tho ṭhanmi si colh ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. A caan ah cun te kan tluk tikah hin kan i phuhrung le kan tho ṭhan colh duh lo cu. Oh, nan khakha taktak cun kanmah dawh kan i sungh ko cu. Tahchunhnak ka lakmi te ka van lak ṭhan hmanh lai mu. Atu tlawmpal an mah kan unau pa cu a rak ra la. Kan unau Vietnam pa si i ei anih khi a mak tukmi si. A nunnak hi ti drug hei ti le khi zu nih khin kuak nih khin a rak tei tuk cangmi khi si ka ti lai cu. Maka chung le nih khin a nu le pa bak khi kum 90 an si deng cang. Ma cu an fapa ruah bak ahcun hika thlacamnak tlang khi an rak ratpi mi si. Le anih cu atu i motor in nazi minute 10 kan monghmi khi a ken kal kho tuk. Khuaruahhar tuk la. Ka dawt he leng kan chuah ah hin a ke bak ma tluk ni lin ah hin aw zu a duh cang ahcun a kal ko. Nazi pakhat le cheu rau la ke kal in cun mu ma cu cu a kal ko. Mah ahcun tlawmpal te kha va ding le salai cu a rak ra i a der ngai te cu kei ka ṭa le zong kha an luat ka te si tikah khan an thin zong kha tlawmpal te kha an i sum kho ve colh lo ka ti lai cu. Annih kha Laimi ka ṭa le kha community room ah khan rawl an chum. Annih kha a kam bak an chum le hitin an hei i sawh tawn le salai cu ti thlalang khin ai mu ko cu. An va i sawh lengmang le kan unaupa pakhat nih khan a hi pa te hna nin hitin a hei ka ti ve. Khi pa cu thong zong hau la lo siamah mengku ka nam la le tlu la hong ka tel hlah seh hei chim ka ti. Ah, nun cawnnak si cu hei ngai thiam ko a cu bang hna nan hmuh ko ahcun hei ngai thiam le si ko cu ka ti. Makha an ho ce hi tu bak an i ti cang rua. Ma khan ani kan unaupa kha ai tuar ti lo le atu kan umnak lottery kam te khi hram um khi aw mah ah khan hitin an hei ti rua an kut khan mu an hei ti le mah khan vai mah mi pa nih khan nangmah te hna ca hei ti rua kan kan unau lai pa kha thinhang tuk le ka thinhang tak ko le nangmah cu thok man na hau lo e kan nam la le hi ati ka nam hei ti ve so a thinhang tuk le a nam la tlu tak hi a thong lo a ri pah tikah cun hiti tem van nam le a tlu cu a zak pathal bak oh hiti bak hin tlu hi a tlu le ka dawt mi nih khan siaman ku an i vuar rua an van ti ka dawt nih khan zeitin a ti khi a tlu tiah khan a ti ziah nan thong maw a ti kan thong lo a kan ti rang ma kan ti na kan nam le tlu ko kha thong hau lo kan nam le tlu ko kha hoi kan ti ti hlah seh an ti caw ka dawt nih khan a va kal le ka dawt nih khan a kut te va chanh cu brother ka kut te hi i tlaih law kan thawh la ti caah a ningzak cu a ngiar hna caah thok lo ma an nam le tlu tak te kha ningzak tuk le brother Vel it's okay arfi le thlapa ka zoh hna le si ti ka tho ka tho te ko la ti arfi le thlapa ka zoh hna an i dawh tuk a ti ai purun tuk mi ka si cu mu le mah khan fawi le bai kan tho kho ti lo hi te bak hin cu sen fawi le bai tho kho ti lo le a thu an ka zang hei fa tuk thla long ka cu ka hmu ko cu a tu an kei zang fa a kut hi tin hei ti cu mu tlawmpal a van tlu than a van i vei than e ka zoh i ti ama ten thaw a hiar ko sau tuk hi a rau mu ka dawt nih a kut chat lio te khan ningzak lo te kan phurun lo te kan hei tho se lo dih ko cu mu hi caan tampi ah cun ti dawtmi hna Bawipa nih hin a kut za hi a kan chanh peng ko minung hi a pelh khomi kan si hi Bawipa nih a theih tuk nangmah le keimah ngaihthiam ding le mu pom hlawm ding ah hin. Bawipa hi ei ready tuk ko cu. Bawipa sinah kan tli duh colh lo cu. Oh, keimah ten ka tho te ko la. Keimah ten kan ti lengmang i kanmah ten cu kan tho kho bal lo. Bawipa nih a kut a kan chet lio te ah hin ka pa hong ka bawm. Bawipa hong ka bawm. Hi hmun ah ka tluk ṭhan ti nakhnga lo hong ka bawm ti usih law Bawipa nih cun cu hmun ah na tluk ṭhan ti nakhnga lo ding caah hin amah nih an ṭhawnter lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah caah cu kan tluk tikah hin dawtmi hna Bawipa hi hmun ah tluk ka duh ti lo. Nu ah kan tluk sual maw? Bawipa hi hmun ah tluk ka duh ti lo. Zu ah kan tlu sual maw? Bawipa hi hmun ah tluk ka duh ti lo. Tangka kan tu sual maw? Bawipa hi bantuk ah tluk ka duh ti lo. Ka tluk ṭhan ti nak hnga lo hong ka bawm na ti cun cu na tluknak hmun ah tluk ṭhan ti lo na nal ti nak hnga lo ding caah khan Bawipa bak nih amah ṭhawnnak an dirter lai ti kha tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna Nihin ah hin a hlawh a tlingmi minung khi na ton tik hna khin bia va ruah hna hmanh. Mu voi zeizat dah an sungh timi khi an i chimh hrimhrim lai. Mu Pathian rianṭuantu zong khi khuaruahhar Pathian nih a hmanmi minung khi bia va hal hna hmanh. A tlu balmi lawngte dawkaw an si. Voi tampi sunghnak a tongmi lawngte an si. Nain an sunghnak ah khan an sung thai duh lo. An tluknak ah khan an tlu thai duh lo. Sual ngaihchihnak in an thawh ṭhan tikah cun khuaruahhar in hlawhtlinnak an hmu. David siangpahrang pa te hna mu kha zoh u law zumhnak kan pa le Moses te hna mu kha vawlei cung minung ah Moses tluk in te a lungsaumi a nunnem mi an um lo ti bak si ko cu mu zan a thin ai sum khawh lo ruangah ti kha Bawipa hmanh a thin a hunter cu mu kha cun taktak cun Moses hi lai zong a nawng dakaw a thin zong kha a van i sum khawh lo ruang palhnak bak a tuah cu. Nain fakpi in a sual ai ngaichih tikah cun Pathian nih mu mithattu pa cu mitlenhtu ah a hman ko cu. Cucaah cun zumhnak i kan pale te hna khi mu Jonah te hna zong te Bawipa nih a fialmi hna bak kha thih cu an ṭih ve caah khan an zaam tak ding ko cu mu. Bawipa nih a van chimhhrin tikah cun ngapi pachung bak ah khan sual ngaihchih thla cam ko cu mu. Sual ai ngaichih tikah cun ngapi nih cun a luak ṭhan ko cu mu. Kha. Kei chim duhmi cu minung hi a hlawhtling tuk kan rak timi hna khi dawtmi hna an rak sunghmi a rak tampi dawkaw. An rak sunghnak hmun tu khan an rak um beh duh lo. An rak tluknak khan an rak tlu thai duh lo. An sual an i ngaichih tik cun ngapi pachung hmanh in an sual an i ngaichih tik cun Bawipa nih a ngaih piak hna i nga kha nawl a pek tikah cun a luak ko ti kha tuzing zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna kei cu ka tlu la lo ti khi a si lem lo mu. Taktak cun ka dir kho ko timi tu hi kan i ralrin deuh hau cu. Ka dir kho ko timi dawh tluk hi awl deuh le cu. Hi thlacamnak tlang i a tlungmi zong hi eh tlu ti bak la lo timi pawl khi an tlu deuh. Kai thei lo timi tu hi a caan ahcun vai an tlu timi tu hna khi ka thei tuk lem lo mu. Cucaah cun dawtmi hna, aho paoh hi kan tlu dih, a tlu lomi kan um lo keimah thawk in. Nain mingan cu a tho ṭhanmi kan si. Kan tluk tikah hin dawtmi hna, kan sung rih lo. Kan sung rih lo. Tahchunhnak ah, mu boxing te hna an i thong ah khin te an van thongh hna i an tlu cu mu. Nan khi ah khin an sung rih lo cu caan um ahcun caan um ahcun sung rih lo cu an van i hrim ṭhan i an van thongh ṭhan hna cu anmah hna dawh teitu an si ko cu. An van i hrim an van i hrim i an van thongh hna ahcun mu anmah tu kha a tlumi tu hna kha dawh hnu cu teitu an si khi mu nan theih ko lai khi. Cucaah cun dawtmi hna ni na hin na tluk tikah hin na sung rih lo. Nain zeitik ah dah na sungh ti si ahcun na tluknak na thawh ṭhan duh bak lo tu cu na sung tinak si ko. Mah hi pei kai fiang tukmi cu motor mawngh ka cawng le ka dawt kha kai ready tuk ka ti cu aw. Ka daw cawn deuh na duh rih lo maw ka ti le ka duh ti lo ka ti. License ngah ka duh tuk ve cang appointment hong ka lak piak ve ko ka ti. Nei biatak maw ka ti le biatak ka ti. A ka lak piak cu mu van ka cawn ter le temple ah khin seh pastor nu nih cu motor cu mawng seh ti cu a ka duh tuk ve cang cu aw. A ruang cu kan sam kan i met la ti zong anih kum sawm sir kum sarih si cu mu kei hi kum sawm thulu kum nga amah nih hin a mongh pengmi zong hmai kha khi si ti ve lo cu meng na cawn hau na mongh hau a ka ti peng asi cun ka mongh ko la ka ti ka vai i the si zingka cu vai rawl kha ka ei manh ti lo vai ka excite tuk lo ma si zeidak coffee lawng kha ka din le ka va kal le ka dawt ni cu a rak ka hngah ko ka dawt good luck a ka ti yes ka ti a van ka mah ni cil ngel cu mah bantuk motor mong a test tu khi pakhat lawng simi khi am a cawng mi rak um cu ma kha test ah pahnih bak ni khan an ka test cu mu a nu le pakhat ka sir ah pakhat si zia pakhat lawng nih a test an ti ṭung ka hi zeitin pahnih nih an ka test ning si nga ti man ah khan ka buai khim cang mah cun ka van ṭhu van start a ka ti ka start a mei van ong a ka ti kha pawl kha cu ṭhut bui tuah mi kha si ko cu mu ka van tuah okay drive mong cang a ka ti ka van mong tlawmpal khan parallel park kha van tuah a ka ti ka sung rih lo e parallel park hi tlawmpal ka tuah i ai Ka hnu lei ka van zoh le amah pi kha ka hmuh. Ka sir lei ka zoh le a ka test tu pa cu ka hmuh ka celh bak ti lo le. Ah, sir, sorry, ka ra ṭhan te la ka ti. No, no, no. Caan um rih, na sung rih lo. You didn't fail yet a ka ti. Dry a ka ti le. No. Mong ko ti le. No. No lawng te ka ti cang. Na sung rih lo a ka ti zong ka duh bak lo. Keimah le keimah kai sungter ko cu. Na sung rih lo, caan um rih, mong rih, leng zong khi chuak rih a ka ti. Kha zong khan ka hiti hin parallel park cu hitin van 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 hnu lei cu zoh si cu amah kha ka hmuh ka sir le ma kha ka hmuh tik ka celh ti lo le mah te khan ah voi dang ah ka ra ṭhan te lai ka ti na sung rih lo ka ti zong khan ka sung keimah le keimah kha sungh bak ah khan kei chiah ten okay a ti awk ṭha lo nangmah nih na duh ve lo ahcun a ti awk ṭha lo rak ra ṭhan te ko nih a ka ti mah khan ka dawt nih kan ziah atu cu nei lim manh a ka ti le ah ka ti kho bak lo ka ti na sung maw ka ti lai ka sung lo keimah ten kei ngol ko ka ti ah a ka ti le zeiti awk thle ṭha hong ko ne a ka ti le ka khan ti zeidah chim ka duh ti si cun kha van i mong ṭhan ko a ka ti ko cu mu ka duh bak lo ka duh lo tik ahcun mu ka sung ko cang cu ka chim duhmi cu Sungh timi hi kan tluk ah khin kan sung rih lo. Nain kan thawh duh bak lo ahcun sungh si ko cu. Atu cu caan um rih a ka ti peng ko cu aw. Mong ko a ka ti peng ko cu ka duh lo ahcun sungh si ko cu. Le sungh kha le ka hei sungh ti kha le ka hei duh hoi lo cu aw. Mu nai ka duh zong duh lo zong sungh si ko cu. Ka mongh duh ti lo ahcun sungh si ko cu. Mah bantuk ka chim duhmi cu mu kan tluk tikah khin kan sung rih lo dawp men ah nan na thawh duh bak lo cun sungh si ko. Mah ca cun kan tluknak in dawpmi hna tho hna usih. Mingan cu an tlu ve ko nain an tluknak in an tho ṭhan, an tlu thai lo timi kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu si. Cucaah cun dawpmi hna hi vawlei cungah sunghnak kan ton tikah thachiatnak kan ton tikah khan kan thachia beh hna hlah usih fakpi khan doh hna usih mu fakpin doh hna usih law a rianrannak tu khan a tho ṭhanmi si hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si Bawipa cu nangmah le keimah ngaihthiam dingah hin ai ready pengmi Pathian a si caah hin na tluknak tho na sual i ngaichih law Bawipa nih cu an hlawm ṭhan lai i cu na tluknak tluk ṭhan ti lo ding amah nih ṭhawnnak an pek lai. Kan dihlak te cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan nei lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khem in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zung cungah um ko seh. Amen. Tuzing cu hohmanh.